Ona zuji, tušira se, ovlači gaće. Odlazi u kuhinju razdragana sva. Prije toga plivala je u glavi, željela je sve. Ne volim te, rekla je, ali si mi drag. Volim ljude s kičmom u vremenu bez kičmenjaka i dušebrižnika. U meni je budila strast mladića, prefrigano zrelog čovjeka, taj moj mali vinogradski cvijet. Uzajamna ljubav bez obaveza. Ležim, pregažen muškom sujetom, ona zuji veselo. Sila si. Mene neko da je jebo, bilo bi me stid čovjeku u oči pogledati, a kamoli doručak da mu napravi. Ti si lud. Sve je to tako prirodno, rekao. Bože, kako je priroda skladna, moćna. Još samo čovjek kao vrsta da bude normalan, da se vrati tebi i prirodi, da prestane sa klanjanjem svoje ljudskoj pameti. Moram da idem, čekaju me obaveze. Ostaje li dogovor za sljedeći vikend? Da, poljubila me i otišla. Ležim. Na TV-u neka budala, političar, ko bi drugi bio, demokratski pokušava ostvariti svoj luđački san u kojem diže civilizaciju na nivu gluposti na kojem se on nalazi. Što je lijepo što su ljudi izmislili daljinski da ne mora ustajati dok žrtve vise iz drveta. Dobar čovjek nije onaj koji ćuti i ništa ne poduzima. Dobar čovjek je onaj koji se bori protiv zla, bez obzira na ishod koji ga čeka. Većina nije uvijek u pravu. Prebacujem kanal, idu mi na kurac režimski umjetnici demagozi. Neki ratoborni penis na after partiju žali se na sve i svakoga. Najviše na svoju sreću. Na ovom kanalu niko se žalio nije na svoju pamet. Gdje je smisao u ubistvu čovjeka zbog zastave, himne, zemlje, kad sve sveto bude pogaženo nakon pobjede? Jaki će uvijek kazniti slabe, tu i tamo zadovoljit će se pokoja pravda. Većina je aplaudirala Hristu da bi ga opet razapela. Glava me je bolila onako ružno, glupost kao da ima gdje te lijepo boli glava. Sigurno sam negdje povukao vage, moji sinusi ne podnose zatvorene prozore i klima uređaje, sve te moderne tehničke peripetije bez kojih nam je život nezamisliv danas. Još jučer nismo ni znali da postoji u svijetu. Strah me budućnosti koja nudi komfort, a zauzvrat traži čovjeka. Pustio sam vodu, smireno zakočao refušus, ruke nisam pravo, mada me je na to uvijek pominjala bližna mati. Kroz zapušten, smrdljivi hodnik, izašli smo na scenu provincijskog kultnog kluba koji promoviše masovnu kulturu. Ovacije, aplauzi pod hipnozom vlastitog vremena. Dresirani strahovima rata, zastori su se dizali i padali. Maske? Ne. One spokojno prkose. Denis, Kum Magović i moja malenkost recitovali smo: mrzimo sve što ne razumijemo. Bili smo na nivou zadatka, prosjek imao potrebu da nas vrati u krvlju. Jadno je i gadno kad dođe vakat da po nečijoj bolji upase umiravaš tuđim besmislu i razmišljanje i ponašanje mase uzimaš kao standardnu normalnost i moralnost. Strah me da tada ide i s vama. U tom slučaju ništa ne očekujemo od budućnosti. Golema je to praznina za mene.
život na slobodi gori od ropstva. Na svu sreću, ponovo dolazi vikend, pod ruku sa njim moj mali vinogradski cvijet. Prirodno će me loviti mojom muškom sujetom, plivat ćemo u lavi do surovog pada u otvoreni ralje obaveza. TV diktirane predstave svijeta, invazije opasnih virusa i nekih novih modernih kuga. 8. januar 2009. jezero Gruja, Erdevik, Srbija.